Shvngbeí gvray mòngzø̀r lòng vtoshì la lú ni, shvngbe svng pà mvrà yalvbán nø angwà nár pungwà lvbán wà lvbán svng gvray jejú vdùng taq pà mvrácè gùng lun bǿshà. Rø vdu we mòngkà ciqrì nø mòngkà tiqciq Isaya 58 tut 7 ciq kèní 10 ciq, mòngkà níciq 2 Koring 2 tut 1 ciq kèní 5 ciq, mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 13 ciq kèní 16 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq mòngkà tiqciq taq døngman we bv̀nlì wáshì lòngí nàò gá lòng nø dø vdùng taq gá lòng nø nàò dø lòng nø nv̀m dø shv̀l longe wae. Mòngkà níciq dvzv́r Poloí Korintu shvngø̀mrérì kaq svng shvriò we mòngkà taq nø Korintu kaq ang di lú ngì we nø wurgáng mvdv̀m shvt vhǿm bǿà we Kristuò wurgáng tvrà taqkèní dvgá gapà gø màdvshá ngò. Namaqò kv́mnøt nø vsvng rìò paqzí taqkèní mø̀í gvray svngò kùngaq vzv̀m taqkèní wa døngngàng lúne wa shø̀n nø shvdǿme. Mati dvbùshv̀ng mòngkà taq Yesu ang lv̀mboqrì svng shø̀n we nø namaq nø rvgaq tø̀mò shvlaq gá lòng èínønge wa a lòe. Rvgaq tø̀mò shvlaq nvng rvgaq tø̀mò gá lòng wa we taq vkàngpè Yesuí nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà taq kàshvbóng shvlaq nvng gá lòng svng ang lvjø̄m lù taqsórí dvzv́r dvzvmshú lvpat svng shvngøt dvtúòe. Nøngmaq shvngbe svng rvgaq tø̀mò shvlaq nvng rvgaq tø̀mò gá lòng wáshì lúnlv́m rvt ègoì we mòngkà gø íe. Rvgaq tø̀mò shvlaq wáshìe wa we taq gvray svngò móngdan dvpvt vjú zí lún gø wáshì lúnlv́m dvpvt dvkv́m we dvzv́r lòng gø íe. Angdè shvnvng tiqdá vsvng rì kaq shvla we tvrà svng dvshat nø yv́ng dvzv́rlv́m dvpvt vjàng laqyà shvlá dvtan dvzv́r we tvrà gø íe. Rvgaq tø̀mò gá lòng wáshì lúnlv́m dvpvt mvdøng angké nø vkàngpè Yesu Kristuò shvngøt dvtú dvkv́mkà svng vtoshì lòng íe. Wemèpvng chaqdap bv̀nlì tvmu taqkèní dvtanshì lòng íe. Angdè èkv́m dø tiqdvchá shø̀n we tvnúngshì we cúnshàì lòng íe. Shagóng nvng cing we mvrézā bv̀nlì rì. Mati dvbùshv̀ng mòngkà 25 tut 31 ciq kèní 40 ciq taq shø̀n dø tiqdvchá kadø íe wani ngà svrí shø̀ng dvgvp namaqí ngà svng shèv́m yv̀ngshà. Ngà bár dvgvp namaqí ngà svng shèaq yv̀ngshà. Ngà zaqlè wv́ngshø̀ng dvgvp namaqí nàto yv̀ngshà. Gwálv́m màdáng dvgvp namaqí dègwa yv̀ngshà. Ngà zang dvgvp namaqí nàsùng yv̀ngshà. Yalòng mòngkà ciqrì nø shagóng nvng cing we dvsházā tubø̀m bv̀nlì rì íe. Vkvt dø í we bv̀nlì rì wáshì lòngí rvgaq tø̀mò shvlaq rvgaq tø̀mò gá lòng rì wáshì lú nìe. Shvlaq nø kíshaq bv̀nlv̄m nìnø vrá lvkí long dø wá màshvla rvt paq vjú màvl pvnglap svng gurò nø vsvngí lv̄mlv́m wa íe. Svmigwìn shvrúngrà taqlè shvrúngò nø chø̀m taq v̄l rì shvngbe svng dvgá v̄llv́m rvt lè íe. Namaq nø rvgaq tø̀m taq v̄l rì dvpvt gá lòng èínønge wakà nø vsvng kaq shvgùn shvring we kà íe. Vrá nø wegǿí wá rà lòng bv̀nlì døngjá svri bǿà lòng svng gø dvdvm dvzv́re. Mòngkà taq shvlaq nvng gá lòng svng ang lvjø̄m gvzà vchak dø lv́ngshì lòng svng yv́ng lúnshìe, shá lúnshìe. Ang dungcè ku èshø̀n lú ngò dvgvp tìn gvyaqshì we yvk we vdùng yv́ng kèní shøpshì weí dvgáae ang lvjø̄m v̄le. Pvlàcè lap taq ang lvjø̄m svng pǿnà we nø shvlaq sos døngngàng dø kíshaq v̄le. Permanence kàsvdiq dønge, loyalty døngngànge, durability vlǿmv́m daqe, fidelity vjú zí lúne, usefulness dvshàn dvshé ràe, purification vkvt dø ang lvjø̄m rì v̄le. Gá lòng light nøt mvcø̀n dvgǿshìe, awareness mvkǿm mvdøp, knowledge dvdvm rǿn we nøt, understanding vkvt dø í we ang lvjø̄m rì v̄l lòng svng shá lúnshìe. Kàngpè Yesuí nø ang mèpvng zv̀nrì gǿ vrv̀m kaq svng rvgaqò shvlaq rvgaqò gá lòng èínønge a lòe. Vkàngpè Yesu shø̀ne, rvgaqò shvlaq rvgaqò gá lòng kadø wa lvbø̀n ni ma, mvme paqcí kø̀mzøp rìí dvtit tvlē nø vrūò we kàru svng vrá tiqkvt dvtit tvlē mvyǿe. Werì nø tiq taq Yesu kaq shá lún høq wáshìe. Vní taq Yesu vdùng taq vháng vlún té mv̄nshìe. Vshø̀m taq Yesu Kristu kaq svng noqngø̀ mìe. Vbì taq Yesu Kristuò mòngkà svng dvtit tvlē nø dvshère. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq, nøngmaq nø kùngàshaq cà mì rì íshàe. Inìgø Vkàngpè Yesu nøt í lòng svng cv́n dvgø mì lòngí, Vkàngpè Yesu nøt zømshì we, Vkàngpè Yesu shvrúng we dvzv́r dvzømshúrì wáshì lún lú ngìe. Màtí dvbùshv̀ng bòngkà 5 tut 13 ciq, 14 ciq vdùng taq, namaq nø rvgaq tø̀m taq v̄l rì dvpvt shvlaq èínønge. Namaq nø rvgaq tø̀m taq v̄l rì dvpvt gálòng èínønge wa dø tiqdvchá rvgaq tø̀mò gálòng washì laq lú ni shvngbe svng oqà.